Selamat pagi, jumpa kembali di Adikimin 7 channelnya para penggemar kayu. Kali ini teman-teman saya akan membagikan tips bagaimana caranya membubut sebuah kayu yang tengahnya bolong seperti bambu seperti ini teman-teman. Nah kemungkinan teman-teman sedikit berpikir juga ya untuk pemula ya, bagaimana caranya kita membubut sebuah bambu yang lubangnya itu di tengah dan plong seperti ini teman-teman. Oke, simak terus videonya seperti apa dan bagaimana caranya. Oke, langsung saja teman-teman ya. Di sini saya mempunyai sebuah bambu seperti ini teman-teman ya. Dan mau saya bubut untuk luarnya ini teman-teman, biar bulatnya itu sedikit sempurna gitu ya. Ini kan bambu bulatnya kan tidak sempurna nih teman-teman ya. Jadi di sini saya mau bubut untuk bagian pinggirnya ini atau kulitnya ini, biar bulatnya itu bulat sempurna gitu ya teman-teman. Nah di sini kan bulatnya itu masih sedikit nonjol-nonjol gitu, benjol-benjol gitu ya. Tadi bulat, jadi bulatnya itu tidak sempurna gitu ya. Di sini saya mau membubutnya teman-teman, tapi bagaimana caranya di sini karena kita tidak memiliki alat yang buat membubut yang tengahnya bolong seperti ini teman-teman. Nah caranya, karena di sini ada bahan seperti ini, saya siapkan seperti ini teman-teman. Nah ini gunanya untuk nanti kita tancapkan ke sini teman-teman. Nah ini kan masih longgar ya teman-teman. Nah nanti kita akalin lagi. Caranya seperti ini teman-teman. Kita siapkan dulu untuk kayu yang seperti ini ya, yang udah kita bubut seperti ini teman-teman. Nah kemudian ini tinggal nyolokin aja ke sini teman-teman untuk bambunya. Nah, Mas kenapa longgar ya? Ini nanti kita kasih alat bantu sebagai biar tidak longgar. Kita harus pakai spons seperti ini teman-teman. Nah kita di sini harus dilapisin spons seperti ini. Kenapa mesti spons? Nanti kalau kita waktu lepas untuk bambunya ini, kita enak teman-teman. Jadi kita nyopotnya itu nggak susah ya teman-teman. Oke, seperti apa? Simak terus videonya sampai selesai. Nah, setelah seperti ini teman-teman, kita sesuaikan untuk lubang di bagian dalamnya ini ya teman-teman. Untuk bambunya kita sesuaikan, kalau belum muat ya kita harus amplas ataupun kita pahat dulu ya teman-teman. Kita bubut supaya masuk ke lubang bambu ini ya teman-teman. Baik, untuk lebih mudahnya kita menggunakan amplas kasar ya teman-teman. Sini jadi menggunakan peso bubut sebenarnya juga bisa. Cuman kita lebih hati-hati menggunakan amplas seperti ini. Dikit lagi ya teman-teman ya. Nah seperti ini ya teman-teman ya. Jadi kita biarkan masuk sedemikian, tapi jangan sampai terlalu longgar ya teman-teman. Yang penting nanti setelah selesai pembubutan kita bisa lepasnya itu enak. Nah gitu, jadi nanti setelah selesai bubut nyopotnya itu biar enak teman-teman. Nah baik teman-teman, setelah seperti ini ya, jadi kita tinggal masukin bambu sesuai lubangnya ini teman-teman. Jadi misalkan lubangnya ini terlalu besar atau longgar, kita bisa tambahin untuk sponnya ini apabila apa itu tidak muat masuk sini. Nah seperti ini kita bisa amplas teman-teman. Jadi kita sesuaikan aja kebutuhan yang kita perlukan untuk membubut sebuah bambu ataupun kayu yang berlubang di tengah seperti ini. Sebenarnya saya udah bikin tutorialnya, tapi jadi mungkin teman-teman yang baru menemukan channel ini belum tahu, dan ini saya berikan tutorialnya lagi bagaimana cara membubut kayu maupun bambu yang tengahnya berlubang seperti ini ya, plong seperti ini ya teman-teman. Nah caranya seperti ini teman-teman.
Nah, seperti ini ya teman-teman ya. Nah, jadi di sini teman-teman bisa membuat ininya dulu, tatakannya ini dulu. Dan untuk menghaluskan di dalamnya teman-teman nanti mudah sekali ya teman-teman. Ini teman-teman tinggal ratain aja bubut. Kita bikin silinder gitu ya teman-teman. Ratain dulu, kita bikin silinder. Kemudian kita kasih spon ya, spon seperti ini, seperti halnya ini. Kemudian tinggal masukin sini, kita amplas gitu aja ya. Nah, semoga bermanfaat. Terima kasih. Yo Ino Dung.